pagpapilin dito. It's a video. Ah. Mga kuan, luto. Dali, mga unta na. Ha? Ah. Ito nga pa rin, te. At ngayon na. Dahil naluto na ako, ala, naligaw pa pa. Naklipog. Ikaw ng mga dalaga. Pulang lang inday. Last day na nimo paron. Diris balay. Imo na may biyaan pa. Biyaan na jud nimo. Kuyog na mo ni mama. Hinaot malipayon na mo dito sa langit pa ha. Dili na mo permig away ha. Ay na mo away dito. Hinaot magkasinabot mo dito malipayon. Ingna, inas mama nga. Mahal kayo na mo siya. Kamong duha. I love you pa. Kasi yung Ruby na yun, kaya apa? She's so gorgeous. Apa si? Ini si Papa. Nagkakaroon na, wala din yung isa. Ang ingay, ang malagay. Eh, nagbawa ko na sa iyo. Nabata ako, pero yung mama, ay sa kanila, ay ikaw si Papa, dito sila pag-ibig. Binahan mo siya ang pwede nila sila pag-ibig. Gusto ko na sila. But when I started in school, even sa sa amin sa amin mga araw si Romani si Atimika sa amin pamilya ay Yahuwe si anak na nagkakaroon sa mga buwan sa mga panimalay sa buwan sa baon sa mga bukid iniisip sa mga bata ng pagpapa ang mga kasalingan na sila pagiging mga kataan, pagkikari
Tandaan lang ha. Diba, no wedding yet because? Why? Why? You are still young. Oh. You attend first your education. Yes, that's right. That's right. I love you, Yo. I love you, Tio. Oh. Yes. Yes, we will. Aron ka mo makatabang. Tama, Yo. You're right. Aron ka Oo. mo makatabang. Ay, gilak, Yo. Gilak ng kuron. Remember that eh. Remember that. Yes, Tio. Opo. You may have to struggle. A lot. Yes, a lot of struggles. Mura mo sakta. Ibar ako kamulas sa bad. Naadire. Oh. Pundi ni fa. Oh. I'm going to put into practice at all time. Yes! Yes! Very good. Oh, almighty, yes. Yes. Therefore. Dito. Therefore. Tuwa mo aron mo dili. Yes. Dili mo to, dili mo dili. Tama. Remember always. Okay po. Yes, Tio. Hard works. Always hard work. Hard work is everything. God is present in every one of us. That's true. That's true. You may have to. Dahil. Upload yan. Murag di upload na. This life. Completely. God is good. God is good all the time. God is good, Tio. God is good. Dala, day! Agsutan ni Mama ni... Ano ba yung burok sakta?
Ah. Dili ba awya? Hala, si Tia Ubing ron nila. So ang pagmao. Kasabot niya. Kasabot na, hindi po. Yeah. Makabulan sa grade 1? Nasamot. Experience lang. Samot na tiyo, nakakuan ka college. I don't want to surrender. No surrender. It is mine. Ano naman, to surrender is my before. And bigli ko kaya. Yes, Tia. Love you, Tia. Panigin mo ah. I love you, Tia. Tulong mo araw madali. Oh, yes, we will. May mga apo. Ay, mga apo. Oh. Oh. Di man, good. Apa nindot kayo paminaw? Yes. If and only you are going to this. Oh, yes. Murag sakto. Murag na. Naurot na mo na to? Balay na, gapon ta. Oh. Human na. Mag-distribute pa, Miss Katia Ubing niya. Remember that God is with you. Yes, Tio. God, especially Mm. Jesus Christ, Mm. His Holy Spirit Mm. down into your body Mm. and giving you a great degree. Ay, katawa eh. Great resistance. Yes. Murag sakto sa. Oh. Sakto mo po, Tio. Oh, sakto mo po. Sakto man dyan. Give you a great satisfaction. Kita niya ni Juan, kita niya. Imok. Ayaw Dili. mo. Ikaw, imok dayule. Ah, yung Maria ba dito? Ano? Don't be discouraged. Yes. Wow. Don't be discouraged. Because this is only the barren Bang. Murag sakto. Oh, sakto ragge. Kuan niyo, Surya. Ha? Hindi ka ma-public speaking ba? Murag ni-abroad ni-abroad. Lulo, magulani mo na. Lulo, oy, lulo. Murag niya bro, pero naras ang tanda. So ito man eh. Oo. Paglakaw ko, dala ko para Kidal, English speaking from the past. Sa ating panahon. English speaking man gud ang mga kung sa una tawo. Ay, English rin. Ano? Espanyol? Spanish. Ha? Espanyol. Espanyol. English. Spanish eyes. Spanish? Spanish. Lisod kayo akong kage. Oh. Sacrifice. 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 But at least, nasa sumnaw. Yes. Yes, very good. Very good like a pot. Very good tambod. Nay, Nay, sa miya. Ay, mato sa me. Kayo, love you yo. Mana. Oh, mana. Love you, Tia. Mana kay? Nakita. Yo. Tia, ulit. I love you, Tio. I love you. I love you too. I love you, Tre. I love you, Tre. I love you, Tre. Wala dito, wala dire. This is our blessing. Blessings. Blessings. Murag sakto. Oh, sakto ragi Tio. O sakto kay ka. Imong kumpay. Ano mo na? Wala ko sanggot. Nara dia ya na sulod. Tio imong kuan ha, mawala unya. Imong kwarta yo. Agit Oy, ang imong kwarta gihatag pila mo ron. Pierre. Mawala unya Tio ha, ini kuan mo. Salamat kayo. Ah. That will be my happiness. And joy in my life. Mahalok jud kun Tio ani gyud. Genuine. So genuine. Genuine. This is genuine. Love you Tio, love you. Oh, sige. I love you too. Okay, I love you too. So, be So mama, Ah. what's sinanggo po? Don't forget to remember me. Yeah, don't forget. Mm. This is your Tio forevermore. Yes. Bawang buksak na. And ever. And ever. And cannot be changed and cannot be exchanged. Oh yes. Very good. Yes, very good tambod. Lisod kayo, day. Oh, lisod kayo. Wala gano. Ginani yo. Ha? Bisa ginani ta.
nag-antos man ta sa atong mga anak. Oh, nag-antos. Ang mga anak nabulahan sila. Nabulahan oy. Dili Nabulahan sila. dili magkamahay. Dili sila Kay ikaw makamay. Ayaw ko, eskwela man ka. ayaw ko ninyo. Kulata kay hindi mo mumabay. Bita tino diyan. Dili mo mumabay. Oo. Akong sakripisyo. Palangga kay ka, Pait kayo. Igililak. Bita palangga man pug ka. O palangga bro. Palanggas, mga anak, oy. Okay, it's alright. Oh, okay pa sa alright. It's Oh. alright. Ikaw bisa Yeah. tino gantos. They are giving me support. Mm. Bugas. Oh, Financial support tiyo. Oh, bugas. Oh, kwarta man eh. Oh, bale, little bit bale. It's okay. Okay, okay na. It's Yeah. alright for me. Mm. Okay na yo. Like the bone. Pag-amping basta lang. perme tiyo, pag-amping perme, amping Okay, perme. okay. Basta layo. Thanks so much. Moabot ang bala basta mo taas ang kinabuhi. Oh, Yes. Oh. We will have to Yeah. meet. We will love you always and forever. Oh, yes. Yes, I love you too. Eh. There's no problem upon meeting you. There's no problem. This is my happy again and joy. This is my life. My life. Ibura Balon pa na. Lamig yung balak tiyo. Bitaw tinog na. Dili ko ane ganing sinusuid na ko. Di mara ka bulas dito. Di ba nag-sweat? I know. Experience lang. Yeah. As you know, experiences in this life teaches you how Yes. to become wiser. Yes. Kuya de Ay, ko gina. Mura Ay, sakto. ginasir mo. Aba dili ba ba? Yo, sakto yo, sakto yo. Basta pa rin. Sinusuid. Basta kay Amerikano nimo. Ay, I can English. Utlan. Deep meaning kayo yo. Deep meaning kayo. Yeah. Oh, piti. Pinapite. Oh. Kalbaw. Balita ninyo. Sige, tiyo. You're welcome. Thank you sa pag-turn. Of course. Wala sa man. Asa kay tumingin diri? Sa pagkini jud. Adili di sibulan. Ayaw ako yan, di mo niya luar. Hindi ka dihinay na. Ano ba? Practice juga. Boleh. Tingnan sa naman pen. Diyan na. Diyan na. Sprite na tanan. Okay ba? Alang gibit. Diyan ako kung sibulan. Oh, tagal. Dito be. Ayo, wala ka kuha. Pilipinas, panalipin kami sa mga Taluya. Go, bye-bye, go. Sige, Ampeng. Sige, go, bye. Bye-bye. Sige, te. Go. Des. Bye, Nay. Love you, bye. Bye, guys. Ay, hindi ko makita. Bye-bye. Oy, pag-amping na ya. Amping.